Pamirsa, kasus COVID-19 anyar ring nasional kauningin nincap, saihang ring rahina sadurungnyane kantos 3.015 diri tanggal 29 Oktober. Pawewehan panyiuan diri inucap sampun salami limang rahina kauningin mamargi. Panincapan pasien COVID-19 sane kenak rauh mangkin kantun ring sor wilangan kasus anyar. Wilangannyane kantos 2.000-an diri. Raris indik pasien seda kauningin dasaan diri. Anutin saking data Kementerian Kesehatan nyihnayang panincapan kasus COVID-19 wenten 3.141 diri. Selanturnyane, pasien kenak wenten 2.109 diri. Dadosnyane, katah wilangan pasien kenak langkungan 6 yutaan diri. Ngeninin kawentenan pasien seda maweweh 27 diri, dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan 12.000-an diri. Ngeninin kawentenan pasien seda maweweh 27 diri, dadosnyane katah wilangan pasien seda langkungan 12.000-an diri salami pandemi nglimbak bulan Maret warsa 2020-ne lintang. Asapunika taler, wilangan pasien COVID-19 sane kantun karawat langkungan 3.000-an diri, tur suspek kauningin langkungan 4.000-an diri. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.